Railangme ge a gu YouTube channel kibaume leine chu kelum de lei. Zai chuna tingmui anui ne video teleu gai ra ze, aige anui pau, anui si pa hereu ze daulak ziegene, aipau video ze teleu gai de lei. Chidaze haimena keraibe gene, kenabe kechang ze leurau ze, ra ziegene video pi laube kia mai de lei. Aize chuna tingmui video teleu gaibe ze, anui pau, anui si, pe zi zene Mister Hozeng Nriame, Khelma Village, Nagaland hangge video teleu gai de lei. Zai nemai anui ne aipau video tew gaibe ze, Khelma Zeme Village Council, zai ZBC Khelma, zai pe kibaume dagene permission tei lu ze tew gai de lei. Zai azangpeu Hozeng Nriame pa ze anui pau, Pauranggaikam na lei, pa nrabe tak keduibe gene haimena chu ranglia gai ra lei. Pa nchei pa mpuâ du sia, sia da zai chuna â pe pî pe ba ramme du pumting ze ngai chi ta di kau de lei. Aize pe pî da, zai aize pumbe tak ramme ngau ra hangge teilia da. Pa hereu raibe luage reheuki lokat â tat kai de lei, sedu i mi mak ze pe ki chuna siabibi dai dibe ziegene reheuki tat dai ra du kelak sia di, pe sikina du wangchang lak di, pe ki dongga tew ra du ga, sak ra du ga di ze, pe ki dongga sang dibe ziegene ngam du ngam chi ta di ze, anui Zeme Assam, Manipur, Nagaland ge lungme leine dage nggia ze hera ziegene aipau video ngau lume leine â kechak rangkâng mi ne chang dui duibe riâ pei nga gai ra hangge kiam gai de lei. Pe sikina du cham kau lei, zai pa mpaupeu du miramme chang chang kau mak lei, pe pum du kelam mâ siabe kau lei, zai haimena chi ra hangge azangpeu Hozeng kanrabe peu ze tewsak kezitbe kau mak lei. Pe gu herakiangna ZBC Khelma ge pelung kai ze pe baume ruage tâtew bambe kau lei. Zai henai kum chuna riâ kechang du, kum 2026 kum ge du, pa nra ze bam leu se du, pe gu tâput herakiangname ne num tew ze kai gaibe church deacon chuna du pung ze lamui rei lei. Chidaze anui Zeme tingpei tingrun ge lung ze bamme leine hera ziegene nga gai ra hangge haimena chu kiam gai de lei. Pa nra tak ze chî mi neime bam zai â, a gu description ge kai gai gu lei, zai chipau gu number ge helak lu bui lei. Nui pa nra tak chî mi neime hangge phone number contact aige kai gaibe ge contact tew lu ze chî mi lu bui, zai hera ziegene ningnui heura peipat gai ra kaningme leine aipau number ge GPay tew gai ra kiam gai de lei. Scanner anui QR code du pei gu, zai GPay number du link ge du kai bu, zai screen ge du GPay number ramme teilia gai bu lei. Zai pechâng, pechâng chang ne peipat ra hangge hegui mak lei, sedu kereu ngkai kangkat kangna leu du mi ne chang dui duibe peria tew mak ze mi ne chang dui duibe riâ pei nga gai ra hangge haimena chu kiam mai de lei. Ningnui heura peipat kai nime leine zi du anui wang kedaibe video gene teilia kam gai dai gu lei. Daze aipau video donation nga let kaibe ze nemai hapta lung gene let kai de lei, nemai tarik 2 keuna, kum 2026 gene let chu ze nemai hapta lung ge anui let kai tau lei, chidaze chang dui dui ma hera ziegene ai tewneu ze bambe peu hangge haimena peipat kai ra de lei, i de lei ze rang gai de lei. Zai a gu YouTube channel lam gene du haimena a gu YouTube subscriber chang ze bam leine leurau ze aipau video ngau gai gaibe luage ningnui hera ziegene ningnui heura peipat kai ra hangge kiam mai de lei. Zai aipau video pi gaime leine nggia ze video du share tew lau, zai pedeu tak rangmi gai ra, kekat chu kanrabe peu, ai Azangpeu Ozeng pa kanrabe tak tu rangmi rang ai lau. Mimi ge pe sikiname aipau video pi tau lume bam zaine du kekat chu helak lu bui, zai chî mak ze bam zaine du anui Zeme ram ge, Assam, Manipur ge tingpei tingring ge lungme leine, Hera ziegene aize anui pau anui si daulak kesang dibe ziegene aimena chu aipau video ze rangmi ze rang ai de lei. Zai pi gai nime, pei gai nime, nga gai nime leine dage, a gu YouTube channel lam gene, YouTube kibau lam gene getube pei gai de lei. Wang kedaibe video gene, tatwangbe tak âne anui lia dai ra de lei. Zai nggia ze a gu YouTube channel ge haimena subscribe tew gai ra, zai video du like share tew ra hangge kiam gai de lei. To da. Pau nang kanrabe ze, nzi kum ne nra ku mei, nai kum ne nra ku mei, hebe haimena chu lei e, rang ai mei. Nai ting ne nra chu mei, he. I kanrabe ze Christmas o e, December, September ge i nra chu lei. September gene nra chu e, na ra changbe mâ tew lu lak ti. A bung pui e mâ tew lu lak si ne. Ngai lu ngai si, ngai lak ti. Chuna ne, a nabe ne chu zu nrui e, bam lei. Aine, pau nang reheuki lokat ka tat kai mei? Reheuki tat kai lu. A nge zai ngam lak te, reheu du tew ngam lak te, reheu du sau hiam gai ne. Chuna ne, zai mak be ne be gi tew dong bam lei. A ne, nang ngka tat dai ra hangge kilung gene du wangchang lak zing di e, mâ di kau gai he, wangchang lak di kau da he. Kilung gene mâ chang lak da. Tena tew ze sa bam ne, keloa ne, leiro penui gu bi gum tew bam ne, tew ze sa bam ne. Anui gu video ti da, chi da ze, aigene i ne rangmi dai lei, aige pe na kena da, zai aize pe ki da. Pampaupeu ki, chuna riâ changme ge pampaupeu ne pa kanrabe tak lei rangkeu ai da, sedu pampaupeu du experience pa aigumme ge experience gap ziegene pa rangkam lak ti da, leu sedu, haimena, petak chî mi nei ma, call tew lu ze helak lu bui, zai chuna pe ki tedeu pa ne rangkeu ai luigum ze, heching kechang du dik ra hangge penâu du tatpat chi ta da, heching du ga da, keloname ne, heching nei ze heleu rau ze puwang ai ze, heching du dik la da, tew ra sak ra du ga da, hebi du ga di ze keloname ne, heleu raume puipeu ne teiwang ze hebi du pe ki a langtew ze la de lei, chidaze haimena, heleu rau ze hera ziegene, aige anui pau, anui si, zai anui kangtewbe, Ozengpeu hangge haimena ngai ki lei, heube, aize rang ai si lei.